Kolsvört skýrsla braggamáli sýnir að lög og reglur voru þverbrotnar og borgarráð fékk villandi og beinlínis rangar upplýsingar stöðu mála. Borgarstjóri segir að mjög margt hafi farið úrskeiðis. Landlæknir segir að ástandið á bráðamóttöku Landspítalans sé óviðunandi, skortur sé á hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum og álag of mikið. Meiriháttar röskun hefur orðið á flugumferð Gatwick flugvöll nálægt Lundúnum eftir að drónar sáust þar í gærkvöld. Öllu flugi völlin hefur verið aflýst og ferðir á annað 100.000 farþega eru í uppnámi. Hægt að njósna ferðir barna sem ganga með snjallúr af ákveðinni tegund. Talið að 300 slík úr séu í notkun hér á landi. Neytendastofa vill að þau verði innkölluð. Dúett Hjalta og Mugga kemur Ísfirðingum í jólaskapið með jólalögum á nokkrum vinnustöðum í bænum. Á lögreglustöðun eru engin jól fyrr en dúettin hefur komið við. Gott kvöld. Skýrsla innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar braggamálið sýnir að sveitarstjórnarlög voru brotin. Verkefni hafi týnst í kerfinu og nánast lifað sjálfstæðu lífi. Þá hafi borgarfulltrúar fengið villandi og jafnvel rangar upplýsingar stöðu mála. Skýrsla innri endurskoðunar rúmlega 130 blaðsíður að lengd en hún var kynnt í borgarráði í dag. Helstu niðurstöður að kostnaðar eftirliti hafi verið ábótavant og hlýtni við lög, innkaupareglur, starfslýsingar, verkferla, ábyrgð og forsvar hafi ekki verið nægjanleg. Engir skriflegi samningar voru gerðir, borgarráð hafi fengið villandi og jafnvel rangar upplýsingar og sveitarstjórnarlög verið brotin. Í skýrslunni segir ennfremur að eftirlit með verkefninu hafa flestu leiti verið ófullnægjandi, svo virðist sem verkefni hafi lifað sjálfstæðu lífi, án aðkomu annarra en þess þrönga hóps sem annaðist að. Það hafa verið ákveðnar reglur og þjónustusamningar og verklagsreglur til. Þeim var ekki fylgt, kostnaðar áætlanir voru ekki gerðar, eftirlit var ekki eins og það átt að vera, ákvarðanir voru ekki teknar eins og hefði átt að gera, borgarráð fékk ekki þær upplýsingar sem það átt að fá og þetta er allt mjög skýrt í skýrslunni og það er bara mjög alvarlegt. Skýrsluhöfundar gagnrýna sérstaklega ákvarðanir fyrrverandi skrifstofustjóra skrifstofu eigna og atvinnuþróunar Reykjavíkurborgar, en hann hefur þegar viðurkennt mistök í málinu. Í skýrslunni segir meðal annars að hann hafi ekki sinnt stjórnenda ábyrgð sinni með því að fylgjast með verkefnum skrifstofunar og upplýsa sína yfirmenn og borgarráð. Verkefni hafi einhvern veginn gleymst og týnst meðal stærri og meiri ábyrgandi verkefna. Þá telur innri endurskoðun að frumkostnaðaráætlun hafi átt að hljóða upp á 344 milljónir en ekki 158 eins og gert var í fyrstu. Framúrkeyrslan hafi því numið 81 milljón. Verður ekki einhver að axla ábyrgð? Það er alveg hárrétt og að það fór mjög margt úrskeiðis. En eitt af því sem kom í raun strax fram í umræðinu og mér hefur fundist enginn þetta mál í upphafi er að þeir sem heldu á verkefninu og bara ábyrgð á því í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar vikur sér ekkit undan ábyrgð á því, heldur könnuðust strax við hana. Dagur mun á næstunni ásamt Þórdísi Lóu og Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks móta tillögur til að bregðast við niðurstöðum skýrslunnar. En þú varst æðsti yfirmaður borgarinnar, svo má orðið komast, á meðan þessi mistök voru gerð. Ert þú rétti maðurinn til þess að leiða þessa umbótarvinnu eins og kallar það? Já, ég ber auðvitað ábyrgð á stjórnsýslunni sem æðsti yfirmaður og þar með öllum ferlum. Í þessu máli voru ekki gefnar upplýsingar til mín eða borgarráðs eða annarra og það er eitt af því sem brást. Og við verum að tryggja að það gerist ekki aftur. Já, þetta sagði Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri í Ráðhúsinu í dag og hér eru við stödd fyrir framan umræðda bragga og hjá mér er Eyþór Arnalds, oddviti sjálfstæðismanna í borginni. Eyþór, já, er þetta tal annað heldur en svarta skýrslu? Nei, hún er alveg skýra sig skýrsla og niðurstaðan sýnir það að þetta er ekki bara stórkostleg framúrkeyrsla, heldur eru ekki bara reglur borgarna brotnar heldur ýmis lög, bæði ólöglegar greiðslur og sönnunargögnum eitt, þannig að það má segja að þarna er bæði óreiða og líka, ég erum frá upphæðu til enda, allt sem fór á versta veg. En var það eitthvað sérstakt í skýrslunni sem kom þér verulega óvart? Já, þetta staðfestir sko ábyrgð fleiri heldur en skrifstofustjórans sem að tók á sig sök eins og það var sagt hérna í útvarpinu. Það er ljóst að bæði borgarritari og borgarstjóri voru ekki að sinna skyldum sínum og borgarstjóri var eiginlegur yfirmaður skrifstofustjórans. Það kemur líka fram í skýrslunni. Og hann er framkvæmdastjóri sveitarfélagsins og á líka sinna eftirliti og það var ekki gert.
Þannig að það er hafið yfir allan vafan og innri endurskoðun kom með þetta er ekki pólitísk plagg, þetta er bara staðreynd. Þannig að þér finnst að borgarstjóri eigi axla ábyrgð í þessu máli? Það er alveg ljóst af skýrslunni að hann ber ábyrgð. Nú er spurningin hvernig hann ætlar að axla ábyrgð, hvort hann horfist í augu við samvisku sína eða kjósendur. Það er til miður að þetta mál kemur upp eins og mörg önnur mál eftir kosningar. Borgarbúar vissu ekki af þessu máli og öðrum. Það hefði verið gott ef þetta hefði verið komið upp áður. En ábyrgðin ljós og mér finnst mikilvægt að þeir sem að bera ábyrgðina axlana og sýni í verki að þeir meina eitthvað með því. Svona stutt svona varðandi næstu skrif, hver eiga að vera næstu skrif í þessu máli eða stutt? Já, fyrsta lagi þá þurfa nú allir að fara yfir þessu 170 blaðsina skýrslu en hún er skýr, hann þarf þá borgarstjóri að horfast í augu sína ábyrgð og bregðast við hann með einhverjum hætti, öðrum heldur en að skipa starfshóp. Þó það sé ágætt, þá skilar það ekki ábyrgð, ábyrgðin er í fortíðinni og það þarf að takast á við hana. Takk hérlega fyrir það, við látum þessu loki hérna frá Bragganum við Nautalsvík. Takk fyrir þetta Höskuldur og áfram verið fjalla þetta mál í Kastljósi í kvöld því þar mun Dagur B. Eggertsson borgarstjóri sitja fyrir svör. Í úttekt landlæknis á bráðamóttöku Landspítalans er ástandi sagt óviðunandi, álag sé meira en deildin ráði við og hjúkrunarrými skorti. Forstjóri spítalans fagnar því að landlæknir taki undir áhyggjur á spítalanum. Í minnisblaði landlæknis segir meðal annars að sjúklingar á bráðamóttöku þurfa að bíða lengur eftir innlögn. Biðtíminn er nú rúmir 23 tímar miðað við 16,6 tíma í fyrra. Dæmi er 66 tíma bið og að sjúklingar ljúki meðferð án þess að hafa komist á viðeigandi deild. Álag á hjúkrunarfræðinga eykur hættu á því að eitthvað fari úrskeiðis. Slíkum atvikum tengdum umhverju og aðstæðum á deildinni hefur fjölgað á árinu. Þá skorti einnig sjúkraliða. Sjúklingar, sérstaklega aldraðir sem lokið hafa meðferð á spítalanum, geta margir ekki útskrifast þar sem úrræði skortir utan sjúkrahússins. Sá vandi hefur farið stigvaxandi. Þessi vandi endurspeglast í háu nýtingar hlutfalli legurýma sem er hærra en æskilegt er á bráðasjúkrahúsi. Það sem okkur finnst alvarlegast í þessu minnisblaði er það þegar við hér á bráðadeildinni getum ekki tryggt fullnægjandi þjónustu og öryggi þeirra sjúklinga sem líka til að. Og það gerist alltaf öðru hverju þegar álæði er hvar mest hérna. Spítalinn hafi undanfarin ár varað við vandanum og bent á að hann fari vaxandi. Við hefðum viljað sjá fleiri hjúkrunarheimili risin nú þegar heldurinn raunin er á höfuðborgarsvæðinu en nú er verið að bregðast hratt við þar. Þá hafi ítrekaðar tafir á opnun sjúkrahótels líka haft áhrif. Álag á spítalanum eykst enn skömmu eftir áramót þegar von er á flensutíð. Við vitum það að á hverju ári þegar flensan kemur og þá bætir ennþá í álæði hérna hjá okkur. Og meðal dvalatíminn hjá okkur í bið eftir innlögn lengist 34 tíma. Það er full ástæða til að hafa áhyggjur og það er gott að sjá að embætti landlæknis staðfesti þær áhyggjur okkar og að heilbrigðisyfirvöld taka þessu máli alvarlega. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra vildi ekki veita viðtal vegna málsins en sagði í samtali við fréttastofu að mikill þungi væri í minnisblaði landlæknis. Þær aðgerðir sem nefndar eru þar séu allar í farvegi með einum eða öðrum hætti. Velkomin Alma, spítalinn segist lengi hafa varað við þessum vanda. Brugðust stjórnvöld of seint við og hver er svona ábyrgð þeirra í því að staðan er svona? Þetta eru þetta vandi sem er búin að eiga sér langan aðdraganda og þegar árin 2014 og 15 var komin þessi fráflæðisvandi og þá voru vífilstaðir opnaðir og fleiri biðrými. En síðan árið 2016 hefur verið vaxandi þungi og erfiðar að bregðast við. En það er vissulega búið að reyna að gera margt til að bæta úr. En er verið að gera eitthvað rangt? Erum við að bregðast á einhvern hátt öðruvís við eða verð við heldur til dæmis bara í nágrannalöndunum? Þetta er í raun alþjóðlegu vandi. Það er allstaðar þessi vandi tengdur mönnun, sérstaklega í hjúkrun og sömuleiðis eru flestar þjóðir í vanda með þennan vaxandi fjölda aldraðara. En hvað getum við gert? Hvaða úrræði hefur til dæmis landlæknir annur en þau að gera svona úttekt og koma með ábendingar? Í raunin engin og það er fyrst og fremst hans hlutverk að veita ráðgjöf og það sem er brýnt núna það er að efla þjónustu við aldraða og gera það þannig að þeir þurfi ekki að vistast inni á Landspítala og síðan þarf virkilega að taka á vanda í mönnun, sérstaklega í hjúkrun og einnig varandi sjúkraliða.
Hefur skort á að menn hafi mótað framtíðarstefnu og sín í þessum efnum? Sko, eins og ég segi þetta á mjög langan aðdraganda og núna er einmitt staðan þannig að við þurfum að ráðast í þennan bráðavanda og síðan virkilega horfa til framtíðar, greina vandan og að bregðast við. Já, bara að ég sleppi þér, hérna, hefur þú, getur tekur undir þessar áhyggjur læknana af já, mögulegri stöðu í febrúar þegar flensan kemur? Já, þess vegna er gríðarlega brýnt að bregðast við eins fljótt og verða má og sem betur fer þá býður fullbúið hjúkrunarheimili út á Seltjarnarnesi og það er brýnt að það opni sem allra fyrst og áður en flensan gengur í garð. Einmitt, kæra þakki fyrir komuna. Alveg. Takk. En við snúum okkur öðru og förum út í heim því allir í flugumferðum Gatwick flugvöll við Lundúnir hefur verið aflýst eftir að tveir drónar sáast á flugi yfir vellinum í gærkvöld. Lögregla leitar enn að eigendum drónana. 100 ferða hafa verið felldar niður þar á meðal til Íslands. Drónarnir sáast fyrst um 9 leytið í gærkvöld yfir Gatwick flugvöllinum og síðan þá hefur völlurinn verið lokaður. Öllum ferðum var aflýst í dag, þar á meðal til Íslands. Það eru 760 flugvélar sem átti að taka á loft frá Gatwick með 110.000 farþega. Nokkuð ljóst þykir að drónarnir voru beinlínis notaðir til að trufla umferðum Gatwick. Tugir lögreglumanna hafa í dag leitað að þeim sem eiga eða stjórna þessum drónum. Á meðan völlurinn lokaður. Until we are satisfied that the public's safety isn't going to be compromised by people flying drones. And I would like to say that the law has been broken and we will do everything within our power to find those responsible and take all reasonable action to bring them to justice. Þúsundir farþega hafa haldið til á flugvellinum eftir að ferðum var fyrst aflýst í gærkvöld. We're sitting on the airplane nearly 6 hours and they tell us we're going to fly as soon as possible but they cancel it. After that they say to us you have to get out from the airplane. And we get out, all the families, some of them they going back to London and we stay here, we sleep on the floor. I have never seen any airport anywhere in the world affected by drones in this way. Whoever is behind this has very carefully and deliberately targeted the world's busiest single runway airport at a time when everything is under maximum strain. There's very little slack in the system and you've just got tens of thousands of people with their Christmas plans in tatters. Neytendastofa hefur farið fram á innköllun á snjallúrum sem eru markaðsett sem öryggistæki fyrir börn. Framkvæmdastjóri netöryggisfyrirtækis segir að hver sem er, hvar sem er, geti njósnað þann sem er með úrið og fylst með staðsetningu. Netöryggisfyrirtækið Syndis hefur kannað 3 tegundir af snjallúrum frá jafnmörgum framleiðendum. Sami gallinn var á þeim öllum. Með tiltölulega einföldum hætti væri hægt að fylgjast með þeim sem báru úrin í rauntíma. Fundum ákveðna veikleika, þetta er eitthvað sem að það sem að fólk er að kaupa eitthvað sem öryggi sem við teljum vera gríðarlega óöruggt. Og þið getið jafnvel kortlagt ferðir fólks með þessum úrum? Já, við getum sótt gögn og sótt hnit og raða saman þannig að við sjáum nákvæmlega hvert fólk hefur verið að ferðast eða krakkar hafa verið að ferðast með þessi úr á hendinni. En er það eðlilegt? Alls ekki, því að þetta er bara ákveðin njósnafunksjón sem hægt er að framkoma þarna. Það er að segja að við getum látið úri hringja í eitthvað símanúmer sem við ákveðum og hlustum á það sem er sagt í nála þessum er með úrið án þess að viðkomandi hafi nokkra vitneskju um það. Og nú þarf ég að Nú er síminn minn kominn í samband við úrið hans og ég geti hlustað á samtal þeirra hvar sem ég væri í heiminum. Neytendastofa hefur bannað sölu og afhendingu á krakka snjallúrunum Enox SafeKit 1. Þá hefur Neytendastofa gert kröfu að seljandinn Hópkaup innkalli seld úr og hefur 2 aðrar tegundir snjallúra til skoðunar. En það eru mörg úr í notkun í dag. Meina, við sjáum okkar korti að þessi tegundir þar yfir 300 úr á Íslandi. Við erum með aðganga hvað 180.000 úrum í heiminum eða 180.000 tækjum skulum við segja. Svo ákveðnum Bandaríkjaforseta að kalla herlið heim frá Sýrlandi gæti aukið mátt hryðjuverkasamtakana sem kenna sig við Íslamskt ríki. Þetta er mat prófessors í Mið-Austurlanda fræði sem segir að rússar geti nú nánast ráðið framtíð Sýrlands einir. Donald Trump Bandaríkjaforseti tilkynnti í gær að hann hefðist kallað 2.000 hermenn í Sýrlandi heim á næstunni.
Magnús Þorkell Bernharðsson segir ákvörðun Trumps hafa komið flestum í opna skjöldu. Hið jákvæða er að vandamáli í Sýrlandi er vitaskuld svo að það er svo mikið af vopnum herlugum hafna, svo mikið spenna og svo mikið af stórveldum sem er að skipta sér að þessu málum. Þannig að ef Bandaríkjamenn draga sig þarna úr, mun það þá minnka spennuna. Hins vegar geti þetta skapa tómarúm sem aðrir líti á sem tækifæri. Og ef Bandaríkjamenn sem hafa stutt sýrlensku kúrdana draga sig til hlés, að þá koma Tyrkir til með að líti á þessum tækifæri til að láta þetta skara skríða gegn sýrlensku kúrdunum, sem þeirra leið til þess að koma veg fyrir frekar uppgang kúrda í Tyrklandi. Rússlands forseti í dag, Putin hefur líst yfir ánægju sinni yfir þessu. Og ég held að margir á svæðinu lítur svo á að þetta sé hálfgerður sigur fyrir Rússa. Núna geta þeir ákveður nánast framtíð Sýrlands einu sér og Bandaríkjamenn er að veita þeim þetta tækifæri með þessum hætti. Opinber skýring Trumps er að tekist hafa yfirbuga hryðjuverkasamtökin Íslamska ríkið. Magnús segir það ekki rétt. Það er líka spurning hvort að þetta skref kemur til með til að bara hella frekar olíu á þann eld. Og kemur til með að auka mátt þeirra ykkur leiti. Stjórnvöld í Sýrlandi hafa náð aftur mörgum landsvæðum en hafa þau unnið stríðið. Þetta bendir allt til þess að Sýrlands stjórn komi til með að standa þetta af sér og fyrstalega vegna þess að ýmis stórveldi, sérstaklega Rússland og Íran, vilja gjarnan hafa það þannig. Hann er ekki búinn að vinna þetta en leikurinn er næstu búinn og hann er með forystu. Stjórn persónuvernda fjallaði í dag klausturmálið svo kallaða. Helga Þórisdóttir forstjóri persónuvernda sagði í samtali að ekki væri hægt að greina nánar frá stöðu málsins fyrir á morgun þegar búið væri að kynna málsaðilum. Einungis að hefðbundin málsmeðferð væri í gangi. Sem kunnugt sendi lögmaður fjögurra þingmanna Miðflokksins erindi til persónuverndar þar sem þess var krafist að fjallað yrði upptöku sem gerð var á Klausturbar 20. november síðastliðinn. Yfirvöld í Danmörku og Noregi biðla til fólks að horfa hvorki á né dreifa myndskeiði sem á að sýna morðið á annari af tveimur ungu konunum í Marokkó. Morðin eru rannsökuð sem möguleg hryðjuverk en þrír menn með stóra hnífa voru handteknir í morgun. Maren Ueland, 28 ára, var frá Noregi og Louisa Vesterager Jespersen, 24 ára, frá Danmörku. Þær stunduðu saman nám í Noregi og komu til Marokkó 9. desember. Meðal annars til þess að klífa Túpkal, hæsta fjall Norður Afríku. Báðar voru mikið fyrir útivist og vanar að spjara sig í náttúrunni og voru þær á ferð án leiðsögumanns. Danska ríkisútvarpið greinir frá því að það sé fremur óvanalegt á þessu svæði. Flestir ferðalangar sem hyggja á fjallgöngur njóti leiðsagnar. Fjórir karlmenn eru grunaðir aðild að morðunum og hafa allir verið handteknir. Málið nú rannsakað sem möguleg hryðjuverk. Baggrunden for det er dels pågribelsen af en mistænkt person som tilhører en ekstremistisk gruppe. Ifølge det oplyste er yderligere tre personer under mistanke. Derudover er baggrunden jo den video, der som nævnt har cirkuleret på de sociale medier, og som angiveligt viser drabet på en af de to dræbte kvinder i Marokko. Danska leyniþjónustan vinnur nú að því að sannreyna myndskeiði sem Al Jazeera fullyrðir að sýni aðra konuna skorna á háls. Talið að morðin tengist hryðjuverkasamtökunum Íslamska ríkinu. Það hefur þó ekki verið staðfest. Samtökin hafa ekki formlega lýst yfir ábyrgð á ódæðinu en stuðningsmenn samtakanna hafa fagnað því. Búist er við því að Efling, VR og Verkalýðsfélag Akraness skjóti kjaradeilu sinni við samtök atvinnulífsins til ríkissáttasemjara á morgun. Efling ákvaði gæra að kljúfa sig úr samfloti með starfsgreinasambandinu og afturkalla samningsumboð og í morgun ákvaði Verkalýðsfélag Akraness að gera hið sama. Forystumenn þessara félaga voru óánægðir með niðurstöðu formannafundar starfsgreinasambandsins í síðustu viku. Þar var tillaga að vísa deilunni til sáttasemjara felld með 11 atkvæðum gegn 7. Fleiri félög innan starfsgreinasambandsins íhugað afturkalla samningsumboði þar á meðal stéttafélagi Framsýn á Húsavík en ákvörðunum það verður tekin á milli jóla og nýjórs. Jólin með að koma þegar Hjalti og Muggi hafa leikið jólalögin, segir lögreglumaður á Ísafirði. Æsku vinir úr Bolungarvík hafa í 16 ár spilað á vinnustöðum rétt fyrir jól og komið Ísfirðingum í jólaskapið. Ár hvert, rétt fyrir jól, fara þeir Hjalti og Muggi á stjá á eyrinni á Ísafirði. Já, það spilað fyrir jóli. Fyrir hverja spiliði? Fyrir tæti. Og hvaða lög eru þið helst að spila? Jólalög. Jólasveinar eitt og átta.
Er eitthvað jólalagi uppáhald? Já, jólasveinur eitthvað átta. Hjalti og Muggi vinna saman á höfninu á Ísafirði og hafa gert síðan 2002. Við erum alltaf að syngja saman í vinnunni og við vorum vinnir þegar vorum litli strákar í Bólungavík og hann svo skildulegðir í nokkra áratíu og hittum stattur í vinnunni bara. Og við erum bara að hafa gaman, finna jólabarni í okkur. Allt í sammál það, starfmenn hérna í lörgunni að jólum eigi að koma þegar Muggi og Hjalti er búin að koma og syngja á jólum. Veistu Hjalti hvað er búin að gera þetta oft? Oft. 16 ár. 16 ár? Já. Og það stendur ekki til að láta af höfðinni. Nei, það held ég ekki. Það er svo margir sem eigi alltaf vona á okkur. Og ég held að okkur leifist bara ekki að nennis ekki. Nei, við verðum að gera þetta. Komdu litla hér að sinn, því ég er vinur þinn. Aldrei fyrir vestan. En sjúklingar á Barnaspítala í Washington fengu óvæntan glaðning í fyrra dag þegar Barack Obama, fyrrverandi forseti Bandaríkjanna, kom í heimsókn. I want to say thank you to all of you guys. You know, we've had a chance to talk to some of the you know, wonderful kids and their families. And at a time that obviously is tough for folks, and as the dad of two girls, you know, I can only imagine in that situation, you know, to have nurses and staff and doctors and people who are caring for them and looking after them and listening to them and just there for them and holding their hand. That's the most important thing there is. What a great reminder of what the holiday spirit is supposed to be all about. Og þá að veðri áfram er hæglætis veður á landinu þótt kólni aðeins til morguns. Bjart veðri víða sunnan og vestanverðu landinu en lítilsáttar rigning að slita austan til. Hiti og yfir frostmarki við ströndina en vægt frost í innsveitum. Elín Björk Jónasdóttir fer með veðurfréttir að loknum íþróttum. Og við ætlum að kíkja næst hvað Kristjana Arnarsdóttir verður með í íþróttafréttum kvöldsins. Tottenham og Chelsea komust áfram úr áttaliða úrslitum enska deildabikarsins í fótbolta í gærkvöld. Lundunarliðin tvö mætast í undanúrslitum keppninar. Sif Atladóttir landsliðskona í fótbolta og leikmaður Kristján Stadir í liði ársins í sænsku úrvalsdeildinni. Og Marcel Hirscher varð í dag sigursælasti skíðamaður Austurríkis. Hirscher er efstur í heildarstigakeppni heimsbikarsins í alpagreinum. Og þá ætlum næst að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Kolsvört skýrsla braggamáli sýnir að lög og reglur voru þverbrotnar og borgarráð fékk villandi og beinlínis rangar upplýsingar stöðu mála. Borgarstjóri segir að mjög margt hafi farið úrskeiðis. Landlæknir segir að ástandi á bráðamóttöku Landspítalans sé óviðunandi, skortur sé á hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum og álag of mikið. Meiri háttar röskun hefur orðið á flugumferðum Gatwick-flugvöll nálægt Lundúnum eftir að drónar sáust þar í gærkvöld. Öllu flugi völlin hefur verið aflýst og ferðir á annað 100.000 farþega eru í uppnámi. Hægt að njósna ferðir barna sem ganga með snjallúr af ákveðinni tegund talið um 300 slík úr séu notkun hér á landi. Neytendastofa vill að þau verði innkölluð. Þessum fréttíma lokið komið að íþróttum veðri og kastljósi. Fréttir næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúf.is. Segjum þetta á gott að sinni. Verið sæl.